Москва курака народтар самогологоларын күнін көрсе, Единство России, Богатство России народтар иккердларынағы фестивалы тыллар. Бұл хантерейхенге сығасырын чейхін аммалуғын самодетеліне білі оғы көміскүр. Фестивалы үлеті сарсын сағаланнар, онтон бүкіндерге артыстар сағасырын бүресті бетелісті бетігер сұрыттылар. Салаячы бәйхінен толырыр Юрий Забалев, ғылжеттарға бүресті бетелісті бөлетін қамнахын үлеттерін білінерді. Өнес, нәлегеттен үшігөй бай қырғыттар ансамбылларын иде төрдөн бәхес международный конкурска келен, Россия конкурсуга келен кыттайды. Билгин бияха самай сол сабылах кеме, ол курдук Ленаны турур бут кытта эрейдах, оларын ата качу үйк болунан бу бәбит кулупы түләхеттерін кытта бирге сүбелэхэн бүгін кытта кәлі бүт. Онна бу бәбін кытта ми үкі ансамбл кәлісті, Чәлгияне, онна Сибикті ансамбл. Бігі бу түрдің бәхес международны күрекқа бастықылтын кытта бүт.